郷土ニュース English World。 はい、皆さんこんにちは。こちらは共同通信英文記者のポッドキャストです。英文記者は国内外で起きている出来事について取材してオリジナルの英文記事を発信したり、日本語のニュースを英語に翻訳したりしています。共同通信の英語の記事をテーマに、いろんな国から集まる仲間たちと英語と日本語を交えて楽しくディスカッションしていけたらと思っています。今日は3人の記者でお届けします。私は山口祐樹と申します。2021年に、英文記者の部署である海外部に移動してきました。それまでは、日本語で記事を書いていました。よろしくお願いいたします。Hi, my name's Donican. I'm from Australia. I've been at Kyoto for about 5.5 years now. And nice to meet you. Hi, I'm Ray. I've been working for Kyoto for 8 years. I've been covering crimes in regional areas, and I came to this department around 4 or 5 years ago. Nice to meet you. はい、今日のテーマとなる記事なんですけども、レイ君、記事のタイトル読んでもらってもよろしいですか？ Exhibition exploring Japan's food replica culture opens in London. はい、ロンドンで、日本の、料理のレプリカの、エキシビションが開催されたという記事ですね。それで最初の3パラグラフ少し読んでいただいてもよろしいですか？はい。An exhibit of Japanese replica foods opened in London on Wednesday, with organisers aiming to introduce Britain to the unique history, culture and craftsmanship of the artefacts. Visitors can feast their eyes on replicas made with synthetic resin and wax of dishes including delicacies from each of Japan's 47 prefectures during the event at a cultural facility established by the country's foreign ministry. The delicately coloured creations grew in popularity alongside the increased spread of Western culture and ideas in pre-war Japan in the 1920s and 1930s. To help customers struggling to understand what these new and unfamiliar dishes were, food halls in Tokyo department stores began to turn to food models. はい、どうもありがとうございます。イギリスで開催されているフードレプリカのエキシビション、ということで、日本の47都道府県の、食べ物であるとか、いろんなその日本の食べ物のレプリカが、異国の地で展示されているということですね。日本の人にとっては結構当然馴染みのあるものだと思うんですけど、あんまり海外ではフードレプリカってないんですかね？なんかドニカンさん。Yeah, I don't really remember seeing it very much in Australia. I mean, usually it would just be like pictures of the food, if anything. Yeah. どうですか？レイ君、最近までイギリスにいらっしゃいましたけれども、イギリスの状況っていうのはどういう感じですか？If you're in England, they don't even have pictures. They only have letters and words. You're trying to imagine what kind of food they're trying to provide to you. でもそれはあれですね。なんか絵がないっていうことですよね。No pictures at all. 全く何もないとね、フレンチフライとかだったらね、なんかわかるけど、ハンバーガーとかだったらわかるけど、全く何もないものだとちょっと困りますよね。If you go into a restaurant and you find pictures, that'll be really rare and you'll be quite amazed. And, なるほどですね。結構やっぱり面白いなと思うのが、この読んでいただいた記事の中でもあったんですけれども、1920年代とか30年代とかに外国のその文化、食べ物の文化とかが入ってきた時にこういう当時の人はどういう食べ物か分からなかったのでこういうものだよっていうそののを人々に示すために、レプリカというものの人気が広がっていったということなんですけれども、それがエキシビションになるまで進化していったというか、その一つの文化として受け取られているということなんですね。とにかくフードレプリカっていうのは日本に来る外国人の方にも人気だったりするんですか？ Yeah, it's kind of become like a Japanese thing as well. So there's an area near Asakusa called Kappabashi, and it's like a street of all just these stores selling like food replica and other like kitchenware. And a lot of foreigners go there during their visit to buy cute replicas as souvenirs, or even maybe if they like cooking, they might buy some knives or bowls and stuff. なるほどですね。
個人的にあんまり行ったことないんですけど、例えばあれですか、カレーライスとかラーメンとかのレプリカみたいなのが売ってる感じなんですか？ Yeah, yeah, everything, like parfait, like anything, like gyoza sort of thing. Yeah, yeah. They even hold like workshops, I think, sometimes for like the foreigners to make their own replica and take it home. Yeah. なるほどですね。確かに店によってちょっと違ったりしますよね。例えば普通のリアルに近い形で作っているところもあると思うんですけども、例えばなんかラーメンだったらラーメンとお箸がなんか伸びてる感じでなんか止まってたりとか、そういうレプリカもあったりして結構いろんな工夫があるなと思いました。レイ君はイギリスに行った時は全くよくわからない食べ物とかはどうしてたんですか？So it'll be like a gamble. But I mean, in England, I think there aren't much foods that you don't really know. If you go to certain restaurants from a certain country, then you would assume what you want to have. So yeah, I think. I think like London or England has a reputation of not having very nice cuisine. Did you find the food like pretty tasty actually? Yeah, you're right actually. So if you go to a usual pub, you can have traditional British foods, but in London there are lots of foods from a lot of countries, so not many people actually go to the traditional ones, but rather to like Indian foods, Indonesian, Asian foods, other Middle Eastern foods like Lebanese. Those foods are more attractive to the people actually living there. So yeah, it's more rare to find traditional foods these days. And also the traditional foods are mixed up with the cultures that are from abroad. So like fusion. Yeah, fusion type foods. Did you eat Japanese food while there? Yeah, so there are some good Japanese foods, but not all of them are traditional. So like for instance, some of the Japanese chain restaurants, they serve you California rolls, which is essentially not Japanese. Yeah, I think it's like American Japanese, right? So it's quite hard to find a really good Japanese restaurant in London, and especially if you do, it will be quite expensive. なるほどですね。また今聞いて思ったのが、イギリスの人とかが日本食を食べようと思った時、多分寿司とかラーメンとか多分すごい人気だからどういうものかって知られてると思うんですね。でもそうじゃない食べ物を食べる時にフードレプリカあるといいかなと思いました。例えばなんか親子丼って聞いた時になんかね、何を想像しますかね。多分知らないと分かんないと思うんですよね。なんか親子丼カツ丼は分かるかな。カツ丼は分かるかもしれない。親子丼とかなんでしょうね。あともんじゃ焼き。もんじゃ焼きとかは多分分かんないでしょうね。分かんないと思う。でもなんかレプリカ作ったら帰って食べたくないと思うかもしれない。Yeah, it doesn't look very appealing. Well, okonomiyaki was really popular in the UK. Yeah? And yeah. So they know what it is? Yeah, more or less. But katsudon is known amongst everyone. And teriyaki as well, right? Teriyaki, so they sell them at supermarkets where you can make them by yourself, but essentially it doesn't taste right. なるほどですね。そこ、そういった文化の違いも感じながら、レクイギリスで留学から帰ってきたばかりなんですけれども、留学では確か防衛について学んできたんですよね。Yeah, so the department where I was in, is called War Studies, Department of War Studies, and you learn about security, why wars happen, how politicians or other actors try to solve them. So those were the things that I was studying back there. しかも今の世界情勢を考えるとウクライナ戦争であるとかガザで起こっているイスラエルとの衝突であるとか、いろんなコンフリクトが起きていますけれどもその中で防衛について学んだっていうことはすごくあれですね、なんか勉強になりそうですね。
Yes, yeah. So in classes, we did talk about practical stuff as well as theoretical issues. So if you're say in one of the classes, we had these tabletop exercises, having war games that are related to current situations in the Middle East, also in Ukraine, as well as potentially in East Asia. 日本に戻ってきてこうやってまた海外部に戻ってきたわけですけども、これからのちょっと抱負について一言いただいてもいいですか？ So yeah, as I'm back now, I will do the best I can to contribute whatever I've learnt back in London, and I hope the skills that I've learnt would make this place a better environment to work for. はい、ありがとうございます。立派な抱負を語っていただいたところで今日はクロージングにしたいと思います。共同通信では、共同ニュースプラスというサイトで日本や世界で起きた出来事について英語のニュースを発信しています。今日ご紹介した記事も掲載されていますので、ぜひチェックしてみてください。それでは皆さん、See you next time!